Anjir, suara cyber woi. My name is Optimus Prime. I will start the defense of the Reserve Bank. And we have established the staff. Bos. Oh, sopo lapar, bos. Belum makan dari pagi, bos. Yo, what's up guys, what's up user, welcome to channel Yoser channel lagi woi. Waduh, jadi di video kali ini gua mau kasih tips woi, gimana cara biar lu pede sama suara lu sendiri ya. Jadi gua di sini ada suatu aplikasi, gua nyaranin lu install ini, lu latihan ngomong. Jadi aplikasi ini namanya Voice Changer with Equalizer. Ya itulah. Nah ini ya, di Play Store 8 MB-an coy. Ayo kita download. Dan ini bukan iklan coy, ini tips aja sih biar lu pede sama suara lu sendiri ya. Oke, ini 8 MB di Play Store, pengubah suara dengan kesan ya. Oke, jadi isinya seperti ini coy. Jadi cara kerja aplikasi ini adalah ini, sebenarnya ini aplikasi pengubah suara woi. Ntar lu ngomong, nah lu rekam suara lu misalnya terus berhenti, terus lu cek hasilnya coy. Lu bisa pilih efek-efek suaranya banyak ya. Ada suara balon helium, suara bocah, ada suara robot, ada suara di dalam goa, ada suara Batman, waduh, ada suara mundur, ada suara monster, ada suara Optimus Prime, telepon, nerpos, alien, suara masjid ada juga boy, bikin lagu, waduh banyak ya. Oke, ntar lu install, lu jajal satu-satu aja ya. Dan ini bisa di save ke galeri ya. Oke, jadi misalnya gua mau bikin karakter apa ya? Hai, nama saya Ipin dan ini adik saya Upin. Betul. Ini kisah kita berdua aja. Terus 2 orang lagi. Nama saya Ipin dan ini adik saya Upin. Betul. Ini kisah kita berdua aja. Terus 2 orang lagi. Di sini ada hexafluoride. Berarti apa hexafluoride? Coba gua jajal dulu ya. Hai, nama saya Ipin dan ini adik saya Upin. Betul. Ini Nah itu coy, suara tersangka ya, misalnya. Oh, saya juga gak tahu. Itu saya nyebarin itunya juga ketahuan polisi. Saya pas pulang digebukin warga. Ya, pada saat itu saya lagi makan. Nah, jadi kita dengerin coy. Oh, saya juga gak tahu. Itu saya nyebarin itunya juga ketahuan polisi. Saya pas pulang digebukin warga. Ya, pada saat itu saya lagi makan. Anjir, suara cyber woi. Ini ada Big Robot, kayak gimana Big Robot woi? Tak, cucu. Fall back. Get up. I'm here to take you out. Come here, boy. Attack. Fall back. Waduh. Gaji woi. Woi, anjay. Waduh. Woi, pasal. Bagi duit. Sini duitnya woi. Sini. 2000. Cepetan.
Oke, selanjutnya ada Optimus Prime, woy. Ada suara Optimus Prime, woy. Waduh. Jadi coba langsung aja. My name is Optimus Prime. I will start the step to 5. Then we have the step the staff. We are here. We waiting. One just fell. One just fall. Waduh. Oke, kita coba, woy. Waduh. My name is Optimus Prime. I will start the step to 5. Then we have the step the staff. We are here. We waiting. One just fell. One just fall. Waduh. Anjir, kocak, woy. Oke, di sini ada suara telepon. Telepon. Gimana ngomongnya? My name is Halo Melia, kamu udah makan? Jangan rindu. Rindu itu berat. Biar aku saja yang merindukanmu. Waduh, jadi Dilan, woy. Kita denger ya. Halo Melia, kamu udah makan? Jangan rindu. Rindu itu berat. Biar aku saja yang merindukanmu. Yo, what's up guys? Ini ternyata mikrofon masjid ya. Kita coba, woi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita coba, woi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita duka cita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini suara hantu, woi. Jadi Ucok. Mana kapas aing? Waduh. Ada suara giant. Wah, aku bisanya suara Suneo, nggak bisa suara Giant. Bos. Oh, sopo lapar, bos. Belum makan dari pagi, bos. Bos lapar juga enggak? Kita ke Kang Ujang aja yuk, bos. Ini ada suara Green Canyon, woi. Aduh, ini suara gema lagi ya. Nih arwah jelema kia anjing. Wadaw. Woi. Kita denger ya. Oda deng kowe. Barademo alite. Nih arwah jelema kia anjing. Wadaw. Woi. Itu. Ini ada pucoder. Pucoder apa anjir? Taruh. Pen, jumlah main. Goy. Yo, what's up guys? What's up Yojer? Wadaw, bejir. Wow. Wadaw. Yo, what's up guys? What's up Yojer? Wadaw, bejir. Wow. Wadaw.
Gila mantep boy. Bisa bikin lagu pakai ini, enak coy lagunya. Kali-kali bikin lagu ya. Waduh ini. Oke lanjut coy. Oke lanjut Megapon. Gua tahu Megapon. Guys, terima kasih buat lu semua. Guys, terima kasih buat lu semua. Gua masih stay di sini. Gua ini video. Ini gua mau upload. Ini masih ada di sini. Ada Asma, ada Rizky. Wadaw. Wadaw, kita denger ya. What's up guys, what's up Yojer, wadaw, woi, wadaw, woi, wadaw, woi, wadaw, wadaw, yo, woi, wadaw, wow. Anjay, ini buat bikin lagu bisa ya. Waduh. Es krim 2.000-an, rasanya mantap. Es krim waduh. Rembe. Waduh. Brr. Waduh, ada suara anjingnya juga, woi. Waduh, ada suara anjingnya juga. Oke, di sini ada suara dead. Anjay, dead. Apa ini? Coba buat apa ya? Ngisi suara siksa kubur, woi. Tidak. Ampun. Waduh. Cuma pusing banyak tugas, pusing asu. Waduh, tolong. Mau mana woi, mau duit mana woi, udah pusing banget, cuma pusing banyak tugas, pusing asu. Waduh, tolong. Jadi seremo ya. Oke, dan jadi segitu aja ya. Ya ini bisa ditambahin coy, ini pencet get more effect ini. Ya gua gak ada kuota anjir. Oke lah, jadi segitu aja video yang bisa gua kasih ke lu. Semoga terhibur dan lu like aja video gak jelas ini. Lu subscribe juga dan bergabunglah menjadi Yojer. Oke, share juga ke teman-teman lu seputar. Share juga ke teman-teman lu, mungkin video kayak begini mungkin mereka butuh juga ya. Ya biar belajar gitu. Bahwa aplikasi seperti ini tuh ada ya. Oke, see you next time. WhatsApp Yojer. Wadaw.